Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nvmchvng ma shvngbe svng pà mvrá. Dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà wedvng í zìlv̀ngré nvng ceng we kv́mnøt tvrà dvng nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq shvra Davidí dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngsvròng laq tuq daq. Dèniò gvray mòngkà svng dvdvm vjáng taq sórí nònggùn vcíkélv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà 20 tut 7 ciq kèní 15 ciq vdùng taqkèní íe. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq cv̀mrérì mvdv̀m vlǿmshì nøt dvdvma nøt telòng nø shaqrérì yv́ng toni kèní v́l vdu lòng íe. Angdè cèrì taq ínìgø, angnvm angchvng cèrì taq ínìgø, nítap we angcǿ angcèrì taq ínìgø, vzv̀nglap angmaqò lvpat mvnggárì vkv́ng dvzv́r mvyǿìe. Mòngzø̀l nø byo we lvpat taq cúnshì v́l dvzv́r mvyǿìe. Inìgø cv̀mrérì gǿ vrv̀m vlǿmshaqì dø mvbø̀n dong, angdèí nø angmaq kaq svng paqzí shá dvzv́r mvyǿì nìgø, angmaq nø dvgá tiqlap tiqlònglòng taq nøt lúme. Angdèí nø angmaq svng vdá mvgàm we lvpat svng vtoshì dvzv́r mvyǿì we ínìgø, angmaq nø dvshà we lvpat taqø vkǿn nø cúnshì vdue. Vrá nø yalòng nø mònggv̀n rvgaq tø̀m toniò vtúng íe wa nø shø̀nlv́m í ma. Angdèí vlv́má mì dø mví ra dvgvp cv̀mrérì kaq svng angdèí kadøwa tv́nalv́m í ma. Dèni kàshvtutshú pè Ezekielaq mòngkà taq gvray gvsvngí nø cv̀mré lvpat yv́ngø Israel svng ngà shóngshø̀ng rvt ang kaq Ejip móng kèní gong bǿngà. Ngàí gongò dvshàshà angmaq nø ngà taqkèní vcvr mv̄nshì nø pvrà nvt nvng pvrà hangrì svng ngórdozìí matnò nø noqngø̀mòe wa shø̀ne. Inìgø akvt dø shvngashì we Israel svng angí mvgorò nø vsvng nøt ku shv̀mná høpnøtní vtoq vtip we mø̀í dø gvray nøt nvng dvsházā mvkok dvdí shóngnøtní vtoq vtiplv́m íe wa chutchv́ng we tvrà taq kàshvtiq zíshì yà ngì. Ezekielaq wa we ang bø̀ng nø chutchv́ng we wa we ang lvjø̀m í nø kàshvtutshú pè ang lvpat taqkèní apnúngshì nø gvray svngò dvkv́mkàrì svng shvkse nvng tvp wa dvshvnglv́m kàshvtiq mvdøng we góngnvm mèla koma svng shvzøngshì bǿì. Yalòng nø kàshvtiq mvdøng we Israel mø̀íni vsvngrì mvdv̀m taqø gvray svngí gà lò we chutchv́ng we kàshvtiq gvray svngò shóngnøt dvrá svng vtv́nàe. Mati dvbùshv̀ng mòngkà 20 tut 25 ciq taq. Vrá nø gvray móngdàn nø tuqlv́m angni vhø̄m ráì gvray móngdàn gø tvp níshì daqì nøt èlíngshìnøng nø dvbùshv̀ngkà svng èkv́m ránøng wa Màko dvbùshv̀ng mòngkà 1 tut 15 ciq vdùng taq gø vkàngpè Yesuí dvkv́me. Vpǿì we pèmè nvmchv̀ng maq cúnshaqì we lvpat taq lvpat tiqyá nǿng rvzé lvpat gǿngzø̀l dø cúnshì lúnlv́m mvdv̀m gvray svng móngdàn pvlacè lvpat taqø dvciq lvpat gønshaq cúnshì lúnlv́m nø gvzà vchaknge. Wervt chutchv́ng we kv́mnøt tvrà taqø kàshvtiq døngngàng dø cúnshì taq sórí shvkse wáshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zim yøqe. Shvngbe svng oqà. Shø̀n mvdø̀mshì gvray pè jejú ang shóngnøt mvray nø shvngbe mvdv̀mte mvrá vrí dvpvt wurgáng tø̀ng taq shìkv́mshì ang nø koqkv́m koqkv́m pè íe. Shìdú pè svng jora mì ang nø ang shóngnøt mvray nø shø̀n mvtø̀mshì ó dvshá dvré vhø̄ mò wurgáng tø̀ng taq Yesu nø chutchv́ng bv̀nlì angí daq. dvtøpshìò, dvshat dvré hømò, wurgáng tø̀m taq Yesu nø shvchv̀ng bv̀nlì angí dv́ng bá. Ang nø dvcì cì cúnshì pè koqkvm Yesu. Ang nø dvgùng vrūng vl we Yehowa. Rvtø̀ vrv̀m ang svng shvrì ré vtvng pè, angí gønshaq gø èzíe. Ang nø dvcì cì cúnshì pè koqkvm Yesu. Ang nø dvgùng vrūng vl we Yehowa. Rvtø̀ vrv̀m ang svng shvrì ré vtvng pè, angí gønshaq gø èzíe. Angí gønshaq gø èzíe. Angí gønshaq gø èzíe. Akvt nø shvra mungmyit yoí dvshvngò we zìlv̀ng rérì nvng cing we dvtit tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlv́m zìlv̀ng rérì nvng cing we dvtit tvlē shv̀ngkà taq nø vdèò lvpat tvrà taq zǿmshì rà we dangrì wa we kà go kèní dvtit tvlē we shv̀ngkà svng tá lúnshìlv́m í longe. Lvpat tvrà taq zǿmshì rà we dangrì lvpat taq shvlá vtvng í we tvrà rì angwà lúnshì we gø bø̀nshàò we rvtø̀ rì gø vl longe. Inìgø yø̀lyuqcè taqkèní wa nø lúnshìlv́m màlong. Tiqni rvtø̀ cè taqkèní wa shì shvla we mø̀í nø rvtø̀ rì lushì nø dvzaq dvkv́ngshì we taqkèní wa lúnshì long we gø íe. Vdèò lvpat taq zǿmshì rà we tvrà rì nø kadø í we dangrì íe ma. We tvrà rì nø cv́n dvgø̀mlv́m yùl we tvrà rì nø mø̀í. Inìgø vdèò lvpat dvpvt vjú zí lún we tvrà rì ni í longe. Tiqdá vsvng rìò kàrì svng ètāò. Nøngmaq tiq gǿ nvng gø vtoq vtipshàì we tvrà rì taq gǿò kàshaq rì svng taqkèní tāàlv́m nø gvzà ni vchaq we gø íe. Vdèí shǿn natà nò we kàshaq rì svng tiqdá vsvng í tāà we nø gvzà ni vchaq we tvrà tiq lòng íe. Wervt vdèí shǿn natà nò we kà svng tiqdá vsvng rì kèní tāàlv́m wa we nø vdè taqkèní gø tiqdá vsvng rìò kàrì svng tāà lúnlv́m nø laq ni vchaq we gø íe. Tiq gǿ nvng gø gø pǿke shalv́m wa we gø svngpv̀n vtoq vtip we tvrà dvpvt vchak mvdø̀ng tiq lòng í long we rvt vdèò nøt mvcø̀n rì kèní shvla we tvrà rì svng wa dvdvm nø vtoshì rà longe. Døngman we kàrì nvng shvla we kàrì svng wa shǿn vtànlv́m vchak longe. Tiqdá vsvng rìí vdè kaq svng kadø dvdvmshìe wa we nø vchak mvdø̀ng mø̀í long. Vdè wá mvyǿ we bv̀nlì rì svng wá lúnlv́m vchaknge. Vsvng rì taqkèní vdè kaq svng màshvla dø kèra we ínìgø góng vdè kv́mnøt taq rà we íe. Nøt mvcø̀n kùngà vnǿn ra we rvtø̀ rì taq vdè góng vdè svng ngà taqkèní wá lú nòe wa we nøt mvcø̀n kùngà svng kàdvgvp gø banshìlv́m vchaq we íe. Vdèò narshì we rvtø̀ yøp rvtø̀ rì svng shvngshvng wa gv́lshìlv́m gø vchaq we íe. Wedø í nø wa bv̀nlì tvrà paqzí dang rì taq nøt løpshì lúnlv́m í longe. Yadang rì svng cv́n dvgømshì we nø vdèò lvpat tvrà taq nøt mvcø̀n mòngzv̀l lòng svng vtoshì lúnlv́m íe. Góngshìshv̀n tvrà rì svng vtoshì lún we mvtaq dá vsvng rì mvdv̀m nvng vdè góng vdè taqø gø tǿng døngman we tvrà svng tuq lún we gø íe. Vdèò nøt mvcø̀n dòng taq shvla we kàrì màvl we í nìnø zø̀m wacè kà màshǿnshaq vl we nø shvlá vtvng we tvrà í longe. Vdèò shv̀mná vsor we kàshaq rì taqkèní tiqdá vsvng rì kà nøt mvngv̀rlv́m svng wá mvdaq kèní vléshìvm we dang rì svng zvng wa vchángshì rà longe. Lvpat tvrà taq màléshì we vsvng nø màvl we ínìgø welòng taqkèní tvrà shvdøngshìlv́m cv̄nshì rà we íe. Lvpat tvrà taq mànarnar dvzaqshì rà longe. Vsvng rì taq vsvng rì tiqmaq taq dè lún mvyǿ we tvrà rì vtoshì lún bǿò we rvtø̀ taq narshìvm we vsvng rì gø vl longe. Cíngshá rà we nø nø jórnònggùn svng tø̀ yv̀nggúng vtoshì lúnlv́m dvpvt wa we nø kà dvgvp gø bv̀nlì dvzaqshì rà we íe. Taq vsvng rì kadø wavm we tvrà rì svng wa dvjaqì nø v́lshàìe. Vlíshì bø we tvrà rì svng wa dv̀mshàì nø nøt dvbumshàì we taqkèní wa rvtø̀ dvzø̀ìe. Vdè góng svng mòngzø̀l dø wa lún we nø vdè taqkèní wa í longe. Taq byobyocè èvl nø we rvtø̀ svng nøt løpshìlv́m gø vchaknge. Vdèò lvpat tvrà taq dvcìkà angshv́rrì svng gø cv̄nshì rà we íe. Wedø dvcìkà angshv́rrì cv̄nshì we nø vdèò lvpat tvrà svng mòngzø̀l lòng svng zí lún we mvtaq zitnøt svng gø a we íe. Vdèò lvpat tvrà taq wá mvdaq we tiqtvrà nø vsvng rì kaq vzvlshì we nvng vsvng kaq yitke we laqyà rì mvwáshìlv́m vchak we íe. Vdè góng vdè kv́mnøt màvl we vsvng rì taq bǿnsháshì we jàng laqyà tiqlòng taq we vsvng rì kaq yitke we laqyà gø vbáe. Vrá nø vdèò lvpat tvrà rvtø̀ svng shvlá wa lv́ngshálv́m gø laqni vchak longe. Vdèò bv̀nlì dvlà rì svng shvlá wa shìpvn wáshì nø rvtø̀ svng vjú vl dø lv́ngshìlv́m gvzà ni vchak we dang dvtit tvlē we shv̀ngkà yayv́ng na ròe. Shvngbe kaq svng wa. Vbat gø nà rà mò we zìlàng lvpat nø rvgaq byolv́m rì mèlv́ng nì. Tiqni nø tiqni vlíng mvnshì we rvgaq yachv̀ng taq kàngpè ang mèpvng nøngmaq svng tiqnøt vrá mì tiqdø dvzá shàì kàngpè ang bv̀nlì taq nøt lø mì. Mònggàng zìdv̀ng rì gø nøngmaq íe rì pàzí ang pv̀npv̀n gø laqì. Pv̀n vrv̀m taq lónì we zìdv̀ng taq dvzá shàì kvt kàngpè í dvgùng shvring we lø. Nàò rvtø̀ rì, nàò lvpat rì, gvray lvpat èzíshì. Zìlàng ré lvpat lé, wawa dø lé vm lé. Zìlàng ré lvpat lé, tvnshì kvt lún lv́m màvl. Zìlàng ré nà lvpat, gvray lvpat èzíshì. Vbat gø nà rà mò we zìlàng lvpat nø rvgaq byolv́m rì mèlv́ng nì. Tiqni nø tiqni vlíng mvnshì we rvgaq yachv̀ng taq kàngpè ang mèpvng nøngmaq svng tiqnøt vrá mì tiqdø dvzá shàì kàngpè ang bv̀nlì taq nøt lø mì. Mònggàng zìdv̀ng rì gø nøngmaq íe rì pàzí ang pv̀npv̀n gø laqì. Pv̀n vrv̀m taq lónì we zìdv̀ng taq dvzá shàì kvt kàngpè í dvgùng shvring we lø. Nàò rvtø̀ rì, nàò lvpat rì, gvray lvpat èzíshì. Zìlàng ré lvpat nø wawa dø lé vm lé. Zìlàng ré lvpat nø tvnshì kvt lún lv́m màvl. Zìlàng ré nà lvpat, gvray lvpat èzíshì. Zìlàng ré Akvt nø mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we dvtit tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Vlvbv́n taq nø Yesu nvng cing dø shá rà rì svng dvtit tvlēlv́m íe. Vkàngpè nvng cing dø shá rà rì. Nv́mtiq taq nø Vkàngpè Yesu nø shànshér pvlàcè taqkèní chø̀myo vjø̀ng Marií shøq yv̀ngà. Vní taq nø Mari nvng Yosep nø Dawi dvcì í nø chø̀mgòng shìpv̀n zv́nglv́m Betlehem wamà kaq dì bǿì. Dvshà we í rvt dvgøqshì rà mvlūnò. Vshø̀m taq myuqnvng màcvr yv́ng vl we nìnà kok taq dvgøqshì nø we shvrà taqni cv̀mré pè svng shøq yv̀ngà. Vbì taq Vkàngpè Yesu nø nì vrv̀m lvpat taq angpè ní kà tā nø bv̀nlì wà taq sórí vl yv̀ngì. Pungwà tut taq nø Vkàngpè lvpat yv́ng lúnshì we gùmlà rì shvngøt long v̄le. Tiqciq taq tìløp kv́mshì we Mati 3 tut 13 ciq kèní 17 ciq. Vní dvløt lòng vhū mò we. Vshø̀m gvray móngdàn tvrà dvshà ngò we. Vbì dvrá mòngkà dvshà ngò we. Pungwà dvzv́rrì kaq rvcà ngò we. Vchuq lvmik gùmlà rì ma nò we. Shvngøt shvngø̀mré svng vrà ngò we. Ya shvngøt lòng íe. Yesu nø lvpat 33 nǿng taq Pilatu koqkv́m wur taq dvshà rvnaq vhú mò nø wurgáng mvdv̀m gø̀nshaq dvbúmshì nø shvt we vhø̄m yv̀ngà. Shvngøt shì bǿì mèpvng shø̀m nì wà nì taq shì yv́ng kèní zùn yv̀ngì. Angni 40 ni vhø̄m bǿì mèpvng muqlàng kaq ngvng bǿì nø vpè gvray wur vbvngpa taq vl bǿì. Vshvt taq nø Yesuò bv̀nlì mvtú shø̀m long v̄le. Tiq shvrúngshú bv̀nlì, vní kàdvtut bv̀nlì, vshø̀m gvray bv̀nlì yarì íe. Dvgø̀ tut taq nø Vkàngpèí mv́n yv̀ngà kèní gùmlà tiqmaq nø vtì svng bìmtì tvlé ngò we Yohan 2 tut 2 ciq kèní 11 ciq. Cám vtvng muklòng svng shvluqò we Mati 14 tut 13 ciq kèní 21. Ngà mvme svng tapmò we Yohan 21 tut 4 ciq kèní 8 ciq. Piter svng tì mvdv̀m dí dvzá rò we Mati 14 tut 28 ciq kèní 33 ciq. Mv̀nggv̀ng í rì, vnaí mvtáò rì, Neman rì, hí wur vzø̀mshì rì, Lazaru Jairu angcè mè dvbānò we nvng mèmà mèò angcè pè dvbānò we yarì íe. Gvray mòngkà dvtit tvlē we tvyø̄ taq tāshì bǿshà we vnv̀m chv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsvl long laq tuq daq. Kvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàcè tāshìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. Shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Rvgaq tø̀mò dvjálá yarì lv̀ngdø̀m angni svng dvtur mvnshì. Mòngdv̀ng dvhø̀ svng pv̀n dvhø̀ vzø̀nglv́m wawa dèní dèyà bø̀nbung mvnshì. Nvng dø zv́m tuq ràì. Kàó Yesuò dvbù shvngkà svng vyvp vpò dø dvshvngshúrì. Shvngø̀mré nvng kvm vsvng dvhø̀ vshø̀n lúngì íe. Antichrist ò dvzv́rshúrì. Nònggùn kv́ng ráì pvlacè nø vnà dø jung wáshàì. Kv́m nø svng shøtøng mòngkà vdóng. Kàngpè vzòng lv́m nø nøngmaqshà mèlvkwashì ní rvgaq laya rvgaq bv̀nlì. Shvlē baqnvng vshí ròe ngà angní yuràí nà nø nashà. Yesu ó dvbùshv̀ngkà svng vyvp vpò dø dvshvngshø̀rì. Shvngø̀mré nvng kvm vsvng dvhø̀ vshø̀n lúngì íe, Antichrist ó dvzv́rshø̀rì. Nònggùn kv́ng ráì pvlacè nø vnà dø jòng wáshàì. Kv́mnøt svng shøtø mòngkà vdóng.